Jisu Krista para tai laga system tu ki ase koile? Hey, apni laga pap tu maaf dise de. Jabi aro pap na koribi de. Khali etu ase de. Hallelujah. Iman din piche di maaf dibo. Iman moina piche maaf dibo, eneka eku nai. Jisu Krista logote church khan toh eneka cholai. Apni 6 moina piche maaf dibo de. Church pra nam hatai dise koile, ahina maaf mangile 1 saal piche di hobo de. Kunba toh pap bishi dangor howa nimite, apni ki toh 2 saal. Church khan toh system te eneka cholai. Ami church ke against kura nohoi, church laga system toh koi ase. Hoile bi Bible te eneka koti bi pa nai. Jisu Krista logo ahishe, kiman biya pap golti kura manu hobe. Oh, chor kura manu bi hobe. Rendi baji kura manu bi hobe. Manu ke morai dia manu bi hobe. Oh, etia Jisu logo ahina maaf mangise, etia Jisu toh maaf dise. Ketia Jisu pra ekjon manu ke maaf dibo, bless kuri dise. Hallelujah. Khali maaf di kena pathai dia nai. Tai maaf dia logo blessing diye. Gift talent di kena pathai dia laga ami khan Bible te paise de. Tai koa tu ki koise? Jabi de, apni ke maaf dise de, aro pap na koribi. Hallelujah. Hetu nimite aji kunba bar bar Isor logote khorai kena aro pap hoise, khorai kena aro girise, kunba ase naki? Etia bi, aji bi, Isor toh apni ke mati ase, apni ke maaf dibole mon ase de. Etu nimite aji toh hosa laga final agreement kuribi na Isor logote. Final agreement kuribi, aji pra toh moribi bachibi, Jisu nimite moribo, Jisu nimite bachibo, apni life toh aji surrender kuribo lage. Aro Isor logote blessing loi jabi, healing loi jabi. Hallelujah.